El sol se hundía como una herida abierta en el horizonte de Córdoba. Y yo, Ana, caminaba sin rumbo por los caminos polvorientos que serpentean entre los olivares, huyendo de un silencio que me asfixiaba en mi pequeño apartamento del casco antiguo. Mi corazón latía con el eco de una discusión que no había terminado. Palabras no dichas que se clavaban como espinas en mi pecho. De pronto, el galope de un caballo rompió la quietud. Y una voz ronca, como el viento del siroco, gritó mi nombre: era Ana. ¡Detente! ¡Por Dios! No era una alucinación. Era ella. Marta. La mujer que había irrumpido en mi vida como un torbellino andaluz, deteniendo su caballo negro frente a mí con una maestría que hacía que el animal pareciera una extensión de su alma indomable. Sus ojos, oscuros como el Guadalquivir al anochecer, me perforaron con una intensidad que me dejó sin aliento. «No puedes seguir huyendo de mí», murmuró, desmontando con un salto que levantó una nube de polvo, su mano aún temblando en las riendas. En ese instante, supe que nada volvería a ser igual, el secreto que ella guardaba, el que nos había unido y ahora amenazaba con destruirnos, acababa de galopar hacia mí sin piedad. Me quedé paralizada, el polvo asentándose en mis zapatos como una sentencia. Marta avanzó hacia mí, su sombrero ladeado revelando mechones negros pegados por el sudor de una tarde de trabajo en las fincas. Tenía 32 años. Pero su rostro, marcado por el sol implacable de Córdoba y una cicatriz fina en la mejilla izquierda, herencia de una caída de caballo en su juventud, la hacía parecer eterna, como las piedras de la mezquita. Yo, con 28, me sentía una niña perdida en comparación, mi cabello castaño ondulado se enredaba con el viento. Y mis ojos verdes, herencia de una abuela irlandesa que nunca conocí, reflejaban el pánico de quien ha amado demasiado pronto. ¿Qué haces aquí, Marta? ¿No te basta con romperme el alma en la feria? Le espeté, mi voz quebrándose como una guitarra flamenca mal afinada. La Feria de Mayo en Córdoba había sido nuestro principio y nuestro primer abismo, bailes bajo las luces de los farolillos. Sus manos en mi cintura guiándome en un sevillano que duró hasta el alba. Y luego, esa confesión susurrada en un rincón oscuro de la caseta. Te quiero, Ana. Pero no soy libre. No había profundizado entonces, el vino y la música lo habían ahogado todo. Ahora, en la soledad de los olivares, el peso de aquellas palabras me aplastaba. Ella se acercó, oliendo a cuero y tierra fértil, y tomó mi rostro entre sus manos callosas. No es lo que piensas. Mi familia. Ellos no lo entenderían. Mi hermana Carmen, con sus 3 hijos y su marido el ganadero, me vigila como a una yegua salvaje. Y mi madre, viuda desde que papá se fue con esa de Sevilla, clama por nietos que yo nunca le daré. Sus palabras eran un torrente, cargadas del acento cordobés que arrastra las r's como un lamento. Marta era vaquera por herencia, su familia regentaba una finca en las afueras, donde criaban caballos para las corridas y las romerías. Yo, en cambio, era maestra en un colegio del centro, rodeada de niños que dibujaban sueños inocentes mientras yo ocultaba el mío. Nos conocimos en la primavera pasada, en una de esas procesiones de Semana Santa que convierten Córdoba en un laberinto de incienso y pasos pesados. Yo llevaba el cirio por mi cofradía, el rostro cubierto por el antifaz, cuando un caballo desbocado, el suyo, casi me arrolla en la plaza de las Tendillas. Ella lo detuvo con un grito que resonó como un saeta. Y en ese caos de nazarenos y saetas, nuestros ojos se cruzaron. Perdona,
Preciosa. Mi montura tiene más fuego que yo, dijo, quitándose el sombrero en un gesto galante que me ruborizó bajo la cera derretida. Desde entonces, fuimos un secreto tejido en las sombras, paseos robados por el puente romano al atardecer. Besos urgentes en los patios floridos de la judería, donde las bugambillas trepaban como celosías vivas. Marta me contaba historias de su infancia en la sierra, de cómo cabalgaba descalza persiguiendo cabras. Y yo le leía versos de Lorca en voz baja, susurrando sobre amores prohibidos que el viento de Granada se llevaba. Pero siempre había una sombra, sus llamadas cortadas, sus ausencias justificadas con asuntos de la finca. Yo ignoraba las dudas, convencida de que el amor, como el Guadalquivir, encuentra su cauce. Hasta esa noche en la feria. Habíamos bailado hasta que el mundo giró en torno a nosotras. Sus caderas contra las mías en un ritmo que era puro fuego gitano. En un arrebato, la arrastré a un callejón detrás de las casetas, donde el bullicio se convertía en eco lejano. Nuestros labios se encontraron con hambre. Y por primera vez, le pedí todo, quédate conmigo esta noche. No más excusas. Ella se apartó, el rostro pálido bajo las luces parpadeantes. No puedo. Ana. Estoy prometida. La palabra cayó como un nazareno derribado en procesión. ¿Prometida? ¿Con quién? ¿Desde cuándo? Mis preguntas eran dagas, y ella las esquivó con la gracia de una bailarina de flamenco. Con Diego, el hijo del alcalde. Es un arreglo familiar, para salvar la finca. No lo amo, te lo juro. Pero si me rebelo, lo pierdo todo. Lágrimas surcaban su rostro. Pero yo solo vi traición. Corrí, cegada por la rabia, dejando atrás el jolgorio de la feria como si fuera un carnaval de mentiras. Ahora, en los olivares, ella suplicaba. Déjame explicarte. Diego es un buen hombre, pero no es para mí. Lo he pospuesto todo lo que he podido, fingiendo enfermedades, viajes falsos. Por ti, Ana. Por nosotras. Su mano rozó la mía, y el calor de su piel me traicionó, avivando el fuego que creía extinguido. Pero el orgullo cordobés, ese que nos hace altivos como toreros, me mantuvo erguida. Explícame entonces por qué no me lo dijiste desde el principio. ¿Era un juego? ¿Una aventura para una vaquera aburrida? Marta retrocedió como si la hubiera abofeteado. Dios mío. Ana. ¿Crees que soy capaz de eso? Mi vida es un yugo, la finca se hunde en deudas desde que la sequía del año pasado mató la mitad de los olivos. Mi madre me obliga a este matrimonio para unir tierras. Si supieran de ti, me echarían como a una hereje en la Inquisición. Su voz se quebró, y por primera vez vi la fragilidad bajo su armadura de cuero y espuelas. Córdoba, con su mezquita que une cruz y media luna, siempre ha sido tierra de contradicciones, devoción y pasión. Fe y fuego. Nuestra historia era un eco de eso. La dejé allí, con el caballo piafando nervioso. Y regresé a la ciudad caminando bajo las estrellas que titilaban como ojos acusadores. Esa noche, en mi apartamento, un rincón estrecho en la calleja de las flores, donde las macetas gotean jazmines. No pude dormir. Las imágenes se arremolinaban, su risa en el puente romano, sus dedos trazando mapas invisibles en mi espalda, el peso de su secreto como una losa en mi pecho. ¿Podía perdonarla?
¿O era solo otra ilusión? Como los farolillos de la feria que se apagan al amanecer. Al día siguiente. El destino, o el diablo. Quién sabe, nos juntó de nuevo en el mercado de la Victoria. Yo compraba naranjas. Su aroma dulce contrastando con la amargura en mi garganta. Cuando la vi regateando por un saco de cebada. Nuestras miradas chocaron como espadas en una lidia. Ana. Empezó. Pero yo la interrumpí con un gesto seco. No aquí. La gente habla. Y en Córdoba. Las lenguas son más afiladas que las navajas calatravas. Quedamos en el Alcázar. En los jardines donde los naranjos susurran secretos a las fuentes moriscas. Allí. Sentadas en un banco de azulejos. La verdad brotó como agua de una acequia. Marta me contó todo, su infancia solitaria tras la muerte de su padre en un accidente de caza. La presión de ser la hija mayor en una familia de machos dominantes. El descubrimiento de su deseo por las mujeres en una romería de El Rocío. Donde besó a una gitana bajo la tienda de campaña. Siempre he sido así. Ana. Pero aquí. En esta tierra de vírgenes y mártires. Amar a una mujer es como desafiar a Dios en la Semana Santa. Yo escuchaba. El corazón partiéndose en dos, una mitad furiosa por la mentira. La otra anhelando su verdad. ¿Y Diego? ¿Sabe algo? Ella negó con la cabeza. Es un títere. Quiere la finca. No a mí. Pero si rompo el compromiso. Mi madre se muere de vergüenza. ¿Y Carmen? Ella ya perdió a su marido en un accidente, no soporta más escándalos. Las palabras se enredaban como hiedra en las murallas del Alcázar. Y en un impulso. La besé. Fue un beso de absolución. Salado de lágrimas. Bajo la sombra de los cipreses que guardianes mudos de amores antiguos. Pero el idilio duró poco. Una semana después. El conflicto estalló como una tormenta de verano sobre la sierra. Recibí una llamada de un número desconocido, era Carmen. La hermana de Marta. Mantente lejos de mi hermana. O te arrepentirás. Sé lo que eres. Y en esta familia no caben desviados. Su voz era veneno puro. Destilado en los resentimientos de una viuda que había visto su mundo desmoronarse. Colgué. Temblando. Y corrí a la finca de Marta. Un cortijo blanco enclavado entre viñedos que olían a mosto y promesas rotas. Allí la encontré. En el corral. Ensillando un caballo con furia contenida. Carmen lo sabe. Le dije. Sin preámbulos. Su rostro palideció más que las paredes encaladas. ¿Cómo? ¿Qué te ha dicho? Le repetí las palabras. Y ella maldijo en andaluz. Un juramento que invocaba a la Virgen de los Dolores. Es mi culpa. La vi mirándonos en el mercado. Ahora lo soltará todo. En ese momento. Oímos el motor de un coche, era la madre de Marta. Doña Isabel. Una mujer de 60 años con el porte de una reina destronada. Envuelta en un mantón negro que olía a naftalina y recuerdos. Marta. ¿Qué es esta locura que me cuenta tu hermana? Bramó al bajar del coche. Su crucifijo balanceándose como un péndulo de juicio final. Yo me escondí tras un pajar. El corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. Pero las voces atravesaron las paredes de adobe. Madre. No es lo que piensas. Ana es una amiga. La mentira de Marta sonó hueca. Y doña Isabel la abofeteó con la palma abierta. Un eco que resonó en mi alma. Amiga.
En esta casa no hay lugar para sodomías. Tu padre se revolvería en su tumba. ¿Casarás con Diego? ¿O te echo a la calle como a una perra? Lloré en silencio, oculta entre las sombras, mientras Marta suplicaba. Esa noche no volví a casa, dormí en un banco del Parque de la Victoria, bajo la lluvia que lavaba las calles empedradas de Córdoba como lágrimas divinas. Al amanecer, Marta me encontró, empapada y rota. Vámonos. Dejemos esta ciudad de piedras y pecados. Sus palabras eran un salvavidas. Pero yo sabía que huir era traicionar sus raíces, tan profundas como los olivos milenarios. Decidimos intentarlo. Planeamos una vida discreta, yo renunciaría a mi puesto en el colegio. Ella vendería parte de la finca. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, tenía otros planes. Diego, enterado por Carmen, irrumpió en mi apartamento una tarde de julio, cuando el calor hacía que el aire ondulara como un velo de mantilla. Era un hombre de 35, con bigote recortado y ojos de depredador, oliendo a colonia barata y rencor. Sal de la vida de Marta, o te destrozo, gruñó, empujándome contra la pared. No era una amenaza vana, en Córdoba. Los hombres como él resuelven disputas con puños o influencias. Luché, arañando su brazo. Pero él me inmovilizó. Su aliento caliente en mi rostro. Ella es mía por derecho. Tú eres solo un capricho. En ese forcejeo, algo se rompió en mí, el miedo se convirtió en furia. Y le escupí en la cara. Marta no es una posesión. Es un alma libre. Y te mataría antes de dejarte tocarla. Él se marchó riendo. Pero dejó una marca, un moretón en mi muñeca que conté como una caída. Marta lo vio y estalló. No puedo protegerte así. Si te hace daño. Su culpa era un abismo. Y en él caímos las dos. Discutimos por primera vez con saña, yo la acusé de cobardía. Ella de imprudencia. ¿Quieres que luche contra mi sangre? Ana. Esta es mi cruz. Las palabras serían más que los golpes. Y terminamos separadas. El silencio entre nosotras más denso que la niebla del Guadalquivir en invierno. La distancia se convirtió en un veneno lento. Pasaron semanas en las que Córdoba me parecía una cárcel de patios y rejas forjadas. Enseñaba a mis alumnos sobre la historia de la ciudad, los romanos, los moros, la Reconquista. Pero mi voz temblaba al hablar de amores imposibles, como el de los amantes de Teruel grabados en las leyendas. Por las noches, escribía cartas a Marta que nunca enviaba, derramando en ellas el torrente de mi alma, te extraño como el desierto extraña la lluvia. Pero ¿cómo amar sin libertad? Ella, meanwhile, se hundía en el fango familiar. Me enteré por chismes del mercado, doña Isabel había acelerado la boda, fijándola para la feria de San Lorenzo en agosto. Diego pavoneaba por las tabernas, contando cómo domesticaría a la yegua rebelde. Marta resistía en silencio, cabalgando horas por la sierra hasta el agotamiento. Su caballo el único confidente de su tormento. Una vez, la vi desde lejos en la puerta de Sevilla, montaba con la espalda recta. Pero sus ojos estaban vacíos, como pozos secos tras la sequía. El punto de quiebre llegó en una noche de tormenta, cuando el cielo sobre Córdoba se abrió en un diluvio bíblico. Estaba en casa, acurrucada con un libro de Gabriela Mistral, versos sobre madres y exilios que me partían el corazón, cuando aporrearon la puerta. Era Marta.
Empapada hasta los huesos. El cabello pegado al rostro como algas negras. No puedo más. Ana. Hoy mi madre me ha encerrado en mi habitación como a una niña. Gritándome salmos hasta que sangraron sus labios. Entró tambaleándose. Y nos abrazamos en el umbral. El agua chorreando sobre el azulejo andaluz. Hablamos hasta el alba. La lluvia martilleando las tejas como un coro griego de lamentos. Ella confesó el secreto más profundo, no era solo el compromiso, había un hijo. No suyo, sino de Carmen. Un niño de 5 años llamado Pablo. Al que Marta criaba como propio desde la muerte del cuñado. Si me voy, lo pierdo todo. Pablo me llama tía mamá. ¿Cómo le explico que su tía ama a una mujer? Sus palabras fueron un puñetazo, yo había imaginado su lucha como un duelo romántico. Pero era un tapiz de lealtades tejidas con sangre y sudor. Entonces quédate. Le dije. La voz ronca de celos y comprensión. Sé la hermana. La hija que esperan. Yo. Encontraré otra forma de vivir. Pero ella negó. Feroz como una leona herida. No. He vivido mintiendo demasiado. Mañana confrontaré a mi familia. Si me rechazan. Que así sea. Por ti. Por nosotras. En esa promesa. Nos amamos con la ternura de quien sabe que el amanecer trae tormentas. No fue pasión carnal. Sino un entrelazado de almas. Sus manos en mi cabello. Mis labios en su frente. Susurrando promesas en el dialecto secreto de los amantes. Al día siguiente. La acompañé a la finca. Mi mano en la suya como un talismán contra los demonios. El cortijo bullía de actividad, peones cargando heno. Gallinas picoteando en el polvo. Y en el porche. Doña Isabel tejiendo un mantón con agujas que chasqueaban como dientes de rata. Carmen estaba allí. Con Pablo en brazos. El niño chupando un caramelo de mazapán con inocencia cruel. Madre. Hermana. Tengo que deciros algo. Empezó Marta. Su voz firme pese al temblor en las rodillas. El silencio cayó como una capa de plomo. Doña Isabel dejó las agujas. Su rostro una máscara de granito. Habla. Hija. Pero que Dios te guarde de pecados. Marta tomó aire. Y lo soltó todo, el amor por mí. La farsa del compromiso. El anhelo de una vida auténtica. Ana no es un error. Es mi salvación. Carmen palideció. Apretando a Pablo contra su pecho. ¿Estás loca? ¿Qué será de la familia? ¿De la finca? Diego nos salvará. No está. Esta aberración. Sus palabras eran flechas envenenadas. ¿Y Pablo? Ajeno. Balbuceó, ¿tía Marta se va con la amiga? Doña Isabel se levantó. Cruz en mano. Y escupió misericordia. Virgen. Has mancillado nuestro nombre. Sal de mi vista. Y llévate tus vicios. No fue un grito. Sino un susurro que cortaba más hondo. Marta lloró. Pero no se doblegó. Si eso es tu amor. Madre. Prefiero el exilio. Me tomó la mano. Y salimos juntas. Dejando atrás el cortijo que olía a estiércol y traición. Pablo corrió tras nosotras. Pero Carmen lo detuvo. Su llanto un eco que nos persiguió hasta la carretera. Huimos a Granada. A 2 horas en autobús. Donde el Alhambra vela por amores imposibles.
Alquilamos una habitación en el Albaicín, con vistas a la colina de la Sabica, donde las calles empedradas serpentean como venas de historia. Allí, por primera vez, respiramos libres, caminatas por la carrera del Darro. Besos robados en las cuevas de Sacromonte, donde los gitanos tocan guitarras que lloran por nosotros. Pero la libertad tenía un precio, cartas de Doña Isabel. Primero suplicantes. Luego maldiciones, llamadas de Carmen. Alternando ruegos y amenazas. Vuelve. Por Pablo. Él te necesita. Marta se rompía cada noche, acunándome como si yo fuera la frágil. Siento haberte arrastrado a esto. Ana. Mi familia es un yugo de siglos. Yo la consolaba con cuentos de mi propia infancia, un padre ausente. Una madre que me enseñó a bordar sueños en los patios de Córdoba, ignorando sus propios. Somos exiliadas por elección. Amor. Como las judías de la judería, que tejieron su fe en secreto. Pero el abismo crecía. Marta soñaba con el caballo negro dejado en la finca. Yo con los niños de mi clase que ahora atendía una sustituta. El clímax irrumpió en septiembre, durante la vendimia en las afueras de Granada. Habíamos encontrado trabajo temporal, ella guiando Tours a caballo por la Alpujarra. Yo vendiendo postales en el mercado. Una mañana, mientras cabalgaba con turistas, un jinete se acercó, Diego, con 2 matones a su lado. Rostros curtidos como cuero viejo. Te he buscado. Marta. Tu madre está enferma. Vuelve. O habrá consecuencias. Su tono era miel envenenada. Pero sus ojos prometían infierno. Ella desmontó, enfrentándolo con la fiereza de una amazona. Déjame en paz. Diego. No soy tu trofeo. El río. Pero su mano voló, golpeándola en la mejilla donde la cicatriz antigua se avivó como una brasa. Los turistas jadearon, pero los matones los dispersaron. Yo, alertada por los gritos, corrí desde el mercado, el corazón en la garganta. Llegué a tiempo para ver a Marta en el suelo. Sangre en el labio, no mucho. Solo un hilo traicionero. Y a Diego alzando el puño de nuevo. Basta. Grité, interponiéndome como una nazarena en procesión. Él me miró con desprecio. Tú otra vez. La maestra pervertida. Esto es asunto de familia. Pero Marta se levantó, escupiendo sangre al polvo. No más. Diego. Si me tocas, te denuncio. Y a tu padre. El alcalde. Con él. Era un farol. Pero él dudó, en Andalucía. El honor pesa más que la ley. Los matones retrocedieron. Y Diego se fue mascullando, te arrepentirás. Córdoba no olvida. Esa noche, en nuestra habitación, curé sus heridas con paños húmedos y lágrimas. Lo siento. Ana. Traigo oscuridad a tu luz. Pero en su vulnerabilidad. La amé más, su coraje era el mío. Su dolor el nuestro. Decidimos volver a Córdoba. No por sumisión, sino por cierre. Enfrentaremos el final juntas. Le dije. Ella asintió. Y en ese pacto forjamos una armadura de olivo y acero. Regresamos a Córdoba bajo un cielo de octubre, cargado de nubes que prometían lluvia como un bautismo. La ciudad nos recibió con indiferencia, el Guadalquivir fluía sereno.
Las campanas de la catedral tañían vísperas. Y los patios del festival competían en flores que ocultaban espinas. Alquilamos un apartamento modesto en San Basilio. Barrio de artesanos y conventos. Donde el aroma a pan recién horneado se mezclaba con el incienso de las monjas. Yo retomé mi puesto en el colegio, explicando a los niños la poesía de Machado con una voz que ahora llevaba ecos de batallas ganadas. Marta, despojada de su caballo, trabajaba en una tienda de artesanía, tallando marfiles con la precisión de quien esculpe su redención. Pero la paz era frágil como una mantilla de encaje. Doña Isabel, postrada por un derrame, noticia que Carmen nos envió con rencor envuelto en lástima, yacía en el cortijo. Ven a verla. Por piedad, rogaba la hermana en mensajes que Marta leía con el rostro ceniciento. Pablo, el niño, dibujaba caballos torpes y preguntaba por ti a Marta, en audios que partían el alma. Debo ir, decidió ella una noche, mientras compartíamos un gazpacho frío en la terraza. Las luces de la Calahorra parpadeando a lo lejos. No por ella, sino por mí. Para cerrar heridas. La acompañé, aunque el miedo me atenazaba como una saeta en el pecho. El cortijo parecía un fantasma, los olivos secos por la sequía. El corral vacío sin el relincho del semental negro. Doña Isabel, en una cama de hierro forjado. Era una sombra de sí misma, el cabello blanco como cal. Los ojos hundidos pero aún fieros. ¿Has vuelto? Hija pródiga, murmuró. Su voz un hilo. Marta se arrodilló, tomando su mano huesuda. Madre, perdóname. No quise herirte. La anciana miró más allá. A mí. Oculta en la penumbra. ¿Y tú? La que trajo la tormenta. No era acusación, sino fatiga. Hablamos en susurros. Un rosario de confesiones, ella admitió su juventud reprimida. Un amor por una costurera en los años de la posguerra. Ahogado por la dictadura y el miedo. Creí protegerte cerrando puertas que yo no pude abrir. Lágrimas surcaron su rostro surcado. Y por primera vez, abracé a la mujer que me había maldecido. El amor no es pecado. Doña Isabel. Es la gracia que nos salva. Carmen irrumpió entonces. Con Pablo dormido en brazos. Fuera de aquí. Habéis matado a madre con vuestras locuras. Pero al ver el agotamiento en los ojos de doña Isabel, vaciló. Pablo se despertó, frotándose los ojos a tía Marta. Corrió a ella. Y en ese abrazo inocente, el hielo se rompió. Carmen lloró. No de rabia, sino de un duelo acumulado, por su marido perdido. Por la familia fracturada. No lo entiendo. Pero, por Pablo, intentaré. No fue reconciliación instantánea, sino un armisticio tembloroso. Diego, humillado, se alejó con su orgullo herido, vendiendo rumores en las peñas que nadie creyó ya. La finca se salvó con un préstamo que Marta negoció, cediendo parte de las tierras a una cooperativa de mujeres, un gesto que honraba su herencia sin encadenarla. Yo, testigo de todo. Crecí en esa alquimia, el amor no conquista por fuerza, sino por persistencia. Como el Guadalquivir que erosiona rocas con paciencia eterna. Meses después, en la Nochebuena, nos reunimos en el cortijo, doña Isabel en una silla mecedora, contando anécdotas de su juventud con una sonrisa tímida, Carmen sirviendo pavo asado.
Pablo correteando con un caballo de madera que Marta le talló. Nosotros. Ana y Marta. Nos miramos sobre la mesa. Nuestras manos entrelazadas bajo el mantel bordado. No era un final de cuentos. Con castillos y princesas, era humano. Con grietas que el tiempo sella. Córdoba. Con su mezquita de arcos entrelazados. Nos enseñó que el amor, como la fe, une lo dividido. Hoy. Camino por los olivares donde todo empezó. Marta a mi lado en un caballo prestado, el negro regresó. Como un prodigio. El sol se hunde, tiñendo el horizonte de promesas. Gracias por no rendirte. Me dice. Su voz ronca como el siroco. Yo sonrío, besando su mano callosa. Somos raíces. Amor. Inquebrantables. Y en ese susurro hallamos nuestra eternidad.